Gong-Zoh 1929 pin sou. Ih zaang naaiv nzaangc jieqv Baulo mbuo yiem Te^saa^lo^ni^gaa Zingh, 17 zaang da'yietv yiemc. Baulo caux Silaa jiex Am^fi^mbo^li Mungv caux Aa^mbo^lo^nie Mungv daaih taux Te^saa^lo^ni^gaa Zingh. Yiem wuov maaih norm Yiutai Mienh nyei wuic dorngh. Da'nyeic yiemc, Baulo hnangv yietc gau nor mingh wuov norm wuic dorngh. Ninh linh jienv buo norm Dingh Gong Hnoi longc Dingh Ging-Sou caux mienh luonx leiz. Da'faam yiemc, Baulo gorngv mengh Ging-Sou bun ninh mbuo hiuv dingc Giduc oix zuqc siouc kouv taux daic aengx nangh daaih. Baulo yaac gorngv, Dongh yie zunh mbuox meih mbuo naaiv dauh Yesu se dongh Giduc. Da'feix yiemc, maaih deix wuov deix mienh muangx haiz, muangx liuz yaac sienx, ziouc caux Baulo caux Silaa juangc jauv. Aengx maaih zaangc Tin-Hungh nyei janx-gitc camv caux maaih mengh dauh nyei m'sieqv dorn camv nyei yaac gan ninh mbuo. Da'hmz yiemc, mv baac Yiutai Mienh hanc Baulo mbuo, ninh mbuo ziouc mingh wuov heh horngc lorz mengh dauh waaic hnyouv maiv benx nyei mienh gapv zunv doic zoux yietc guanh ceux yietc zingh mienh lunc nzengc. Ninh mbuo yaac borngz bieqc Yaason nyei biauv, oix zorqv Baulo caux Silaa dorh cuotv bun zuangx mienh. Lorz gau Baulo mbuo maiv buatc, ninh mbuo ziouc zorqv Yosen aengx caux i ziex laanh sienx Yesu nyei mienh tor mingh wuov norm zingh nyei gunv sic jien yaac heuc jienv gorngv, Faanv lungh ndiev naaiv dauh, naaiv deix mienh ih zanc faanv taux naaiv daaih aqv. Yason yaac zipv ninh mbuo yiem ninh nyei biauv. Ninh mbuo yietc zungv yaac ngaengc jienv Si^saa Hungh nyei lingc. Ninh mbuo gorngv, Aengx maaih ganh dauh hungh mbuox heuc Yesu. Zuangx baeqc fingx caux gunv zingh nyei jien haiz naaiv deix waac yietc zungv ziouc lunc nzengc. Wuov deix jien aapv Yason mbuo an jienv ndapv orn nyaanh, ziouc bungx ninh mbuo mingh nzuonx. Baulo caux Silaa yiem Mbe^lo^aa Zingh zunh doz. Dongh naaiv hnoi hmuangx gorx-youz mbuo fungx Baulo caux Silaa cuotv jauv mingh Mbe^lo^aa Zingh. Taux wuov norm zingh Baulo mbuo mingh Yiutai Mienh nyei wuic dorngh. Naaiv deix Yiutai Mienh gauh hnamv duqv nqoi wuov deix Te^saa^lo^ni^gaa Mienh, weic zuqc ninh mbuo jorm hnyouv nyei muangx doz, hnoi-hnoi zaah Ging-Sou mangc gaax Baulo nyei waac doix fai maiv doix. Maaih mienh camv nyei sienx Yesu, maaih mengh hoc nyei janx-gitc m'sieqv dorn sienx camv, aengx maaih janx-gitc m'jangc dorn yaac sienx camv. Mv baac yiem Te^saa^lo^ni^gaa nyei Yiutai Mienh hiuv duqv Baulo yiem Mbe^lo^aa Zingh zunh doz, ninh mbuo aengx gan nqaang mingh coqv wuov norm zingh nyei mienh lunc nzengc. Sienx Yesu nyei mienh liemh zeih fungx Baulo mingh wuov koiv-hlen, mv baac Silaa caux Ti^mo^tai corc yiem wuov Mbe^lo^aa Zingh. Fungx Baulo wuov deix mienh fungx ninh mingh taux Aa^ten Zingh, ziouc daaux nqaang nzuonx. Baulo jaa waac mbuox Silaa caux Ti^mo^tai gaanv daaih caux ninh gapv doic. Baulo yiem Aa^ten Zingh zunh doz. Baulo yiem Aa^ten Zingh zuov Silaa caux Ti^mo^tai wuov zanc, buatc wuov norm zingh maaih miuc-fangx buangv nzengc, haiz hnyouv mun haic, nzauh haic. Ninh ziouc yiem wuov wuic dorngh caux Yiutai Mienh caux zaangc Tin-Hungh nyei Janx-Gitc luonx leiz. Ninh mbuo yaac hnoi-hnoi yiem domh zuangx zaamc caux mingh wuov nziaauc nyei mienh luonx leiz. Maaih guanh E^mbi^ku^lin fin-saeng caux guanh Saa^ndo^litc fin-saeng daaih caux Baulo bungx leiz. Maaih deix gorngv, Eix, naaiv laanh mienh la'guaih gorngv naaiv deix henh waac zoux haaix nyungc laeh? Aengx maaih deix gorngv, Haiz hnangv ninh dorh ganh fingx mienh nyei zienh daaih gorngv hnangv. Ninh mbuo hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc Baulo zunh gorngv taux Yesu yaac gorngv ninh nangh daaih nyei kuv fienx. 19 yiemc. Ninh mbuo ziouc dorh Baulo mingh Aa^le^o^mbaa^gitc dongh wuov norm zingh nyei gunv sic wuic gorngv mbuox ninh, Yie mbuo oix hiuv duqv meih gorngv haaix naaiv deix siang-njaaux nyei waac. 20. Meih gorngv nyei sic maaih deix yie mbuo haiz ganh nyungc haic. Oix hiuv duqv eix leiz hnangv haaix nor. 21. Ninh mbuo hnangv naaiv nor gorngv weic zuqc Aa^ten buonc zingh nyei mienh caux daaih yiem jienv wuov deix ganh fingx mienh maiv longc ninh mbuo nyei ziangh hoc caux haaix nyungc kungx oix gorngv oix muangx siang-leiz hnangv. 22. Baulo ziouc yiem Aa^le^o^mbaa^gitc gatc nyei wuic dorngh nyei wuic mbu'ndongx souv jiez daaih gorngv, Aa^ten nyei zuangx mienh aah! Ei yie buatc meih mbuo yiem maanc sic oix fiou zienh gengx singx nyei mienh. 23. Yie mingh saau samx mangc meih mbuo zaangc nyei ga'naaiv ziouc buatc norm ziec-dorngh ndingh jienv nzaangc gorngv, weic maiv hiuv duqv wuov dauh zienh nyei ziec-dorngh, dongh meih mbuo zaangc jienv mv baac maiv hiuv wuov dauh zienh. Yie ih zanc zunh mbuox meih mbuo. 24. Tin-Hungh, dongh zeix baamh gen caux yiem baamh gen nyei maanc muotc, wuov dauh zoux lungh caux ndau nyei Ziouv. Ninh maiv yiem baamh mienh zoux daaih nyei dinc. 25. Ninh yaac maiv longc baamh mienh nyei buoz fu-sux ninh, hnangv ninh qiemx zuqc haaix nyungc nor, daaux nzuonx ninh ganh bun mbuo maaih maengc, maaih qiex tauv, yaac ceix maanc muotc bun maanc muotc mienh. 26. Tin-Hungh longc yietc laanh mienh zoux buonv zeix cuotv maanc fingx bun yiem buangv lungh ndiev. Ninh jaa-ndaangc dingc ziangx ziangh hoc caux ninh mbuo yiem nyei gapv-jaaix. 27. Ninh, Tin-Hungh, hnangv naaiv nor zoux weic bun baamh mienh lorz ninh nziex haih hluo duqv zuqc ninh mv beih. Mv baac Tin-Hungh za'gengh leih mbuo dauh dauh maiv go. 28 yiemc. Maaih dauh mienh gorngv, Mbuo yiem ninh ziangh jienv haih nangh haih mingh mingh daaih daaih, yaac hnangv maaih deix meih mbuo nyei mienh. Tife gorngv, Meih mbuo yaac zoux ninh nyei naamh nyouz. 29 yiemc. Hnangv naaic mbuo zoux Tin-Hungh nyei naamh nyouz, mbuo maiv horpc zuqc hnamv Tin-Hungh nyei fiem-fingx se hnangv za'eix longx. Maaih buoz-dauh nyei mienh longc jiem longc nyaanh fai longc la'bieiv zoux daaih nyei miuc-fangx. 30. Zinh ndaangc mienh maiv hiuv nyei ziangh hoc Tin-Hungh maiv zorqv ninh mbuo nyei zuiz. Mv baac ih zanc Tin-Hungh hatc yietc zungv lungh ndiev norm-norm dorngx nyei mienh oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz. 31. Weic zuqc Tin-Hungh dingc ziangx hnoi siemv lungh ndiev mienh nyei zuiz, ninh yaac longc ninh ganh, ninh ginv daaih nyei mienh baengh fim nyei siemv naaiv dauh mienh daic mingh. Mv baac Tin-Hungh bun ninh nangh daaih, bun zuangx mienh hiuv dingc naaiv deix sic. 32. Yietc haiz Baulo gorngv taux mienh daic aengx nangh daaih nyei sic, maaih deix mienh jatv ninh mv baac maaih deix gorngv, Yie mbuo aengx oix muangx meih gorngv nzunc naaiv deix sic. 33. Baulo ziouc cuotv wuic mi'aqv. 34. Maaih deix mienh gan Baulo mingh yaac sienx Yesu. Maaih dauh se Aa^laa^o^mbaa^gatc Gunv Sic Wuic nyei mienh, mbuox heuc Ndi^o^ni^si. Aengx maaih dauh m'sieqv dorn, mbuox heuc Ndaa^maa^litv, caux jienv camv laanh mienh sienx. Mienh sienx camv nyei. Laengz zingh Tin-Hungh ceix fuqv oc.